Welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji toh hoile toh moi laga opinion ki ase, moi etu he share kuribole aji toh yate ahi kena ase. Etu social media te Manipur Nagas aru Nagaland of Nagas etu khan majo te kotha namili kene conflict hoi kena thaka, kotha te he jamila hoi kena thaka bishi jaga te dikhibo parise. Etu nimite moi etu laga ki nimite ena kotha bishi olaise, etu laga moi olop moi laga opinion tate he ase naki koa laga moi olop share kuribole aji toh yate ahi kena ase. Poila Naga manu toh sob manu bi Naga manu nimite kam kuri kena ahise, moikhan etu dikhibo parise. Sob manu bi moikhan Naga ase koi kena kam kuri kena ahise. 1950s, 1940s, 60s, 70s pele sob manu bi moikhan ekta ase. Kun bi apuni khan Naga nohoi, apuni khan Naga nohoi, etu laga kotha ola moikhan etu ekko dikhibo para nai. Hoile moi yate ekta aru kobole mon thaka, ketia etu former Chief Minister of Manipur, Rishang Keishing, tai ekta kotha koa laga bishi manu etu koi kena jai ase. Naga integration nimite Manipur laga ekta inch hoile bi etu dikdar nadibo hoi kena kotha koa laga. Etu hoa piche te tate he olop alag hoise naki, tate he shuru kurise naki, moi tate bi ekta dhuribo parise. Aru etu time te Nagas of Manipur khan, Manipur Nagas khan, apuni khan kotha olaise na nai? Tai laga kotha etu apuni khan condemn kurise na nai? Etu bi ekta dangor point ase. Naga koa toh hoile toh ekdum dangor thakise. Hoile bi divide and rule policy pra jaga alag alag, state alag alag te pathai dise, tate bhag kuri dise. Moi last video te bi koise, sob manu bi mon di kene alag jaga te thakile bi ami khan Naga ase, ami khan Naga he kuribo koi kena aha laga bishi pai kena ase. Dusra la jaga te Nagaland of Nagas khan bishi against kura moikhan etu bi dikhibo para nai. Hoile bi kile Manipur Nagas khan ke ekdum against hoi jaise, Naga nohoi, eneka bishi against hoi jaise. Etu laga moikhan olop sabo. Moi tu etu tu moi laga bhabna, moi laga opinion etu he share kuri ase. Ki nimite Nagaland of Nagas khan aru Manipur of Nagas etu khan majo te ekdum worse conflict hoi kena jai ase. Moi laga bhabna tu hoile tu ketia etu NSCN etu olaise, tate bi ekta dangor factor ase naki, moi etu bhabise. Kile mane NSCN leaders khan laga kam bishi galti kuri dise. Etu sob manu bi jani ase. Moi aji toh hosa kobo. Poila 1970s phale NSCN leaders khan Naga manu logo, nijor logo, brothers and sister logo, takhan ki kam kuri dise. Naga manu sob bi etu jani ase. Hoile bi younger generations khan etu khan najani kena bira laga, etu para kotha alag alag ola laga etu bi dikhi ase. Takhan judi etu Naga ase hoile, kile nijor laga brothers and sisters etu khan ke morom nakuri kene, ekdum dikdar dukh di kene life loi kene ahise. Aro NSCN leader laga toh kon ase, etu bi sob jane. Tai laga hat tai ki kuri dise, etu bi bishi manu jani ase. Hoile bi kobole mon nai, kobole bhoi kha, etu para hi eneka hi birai ase. Hoile Naga manu eneka hosa laga kotha, hosa laga history, story khan lokai kena jaise hoile, ketia bi moikhan etu ekta kuribole naparibo naki, moi eneka bhabi kena jai ase. Aro NSCN laga leader, tai tu kote thaka manu ase? Hoile tu tai Manipur te thaka Naga ase. Hoile bi Manipur te bhag kuri dia laga manu ekta ase. Tai Naga National Workers thaka time te nijor laga brothers and sisters khan ke ekdom dukh di kena aha para Naga manu laga mugos te etu laga ahi jaise. Dusra state te thaka Assam, Arunachal aru Burma te thaka manu etu khan ke iman against kura moi etu dikhibo para nai. Hoile bi Manipur Nagas khan ke iman hoi kena aha laga, iman koi kena aha laga moi etu bishi dikhibo parise. Manipur Nagas khan bi Naga integration nimite, Naga freedom nimite tai khan bi life bishi dise. Moi etu bi dikhibo parise. Hoile bi kile etu tat bi etu Naga nohoi, hosa laga Naga nohoi koi kena koi thakise. Etu ase hoile toh moi age te koa nishina NSCN laga leaders etu nimite hi ulaise naki, moi etu bhabi ase. Manu laga life loa laga victims laga family khan aru etu laga manu khan toh etia tak bi tai laga matha te thaka para etu laga kotha khan bishi ulai ase naki, moi eneka bhabi kena jai ase. Etu para moi aji etu ekta request kuribole mon thaka, Nagaland of Nagas manu khan bi ebar bhabi sabi. Apuni khan bi etu laga kotha na ulai kena sob manu bi Naga ase, moikhan etu kobo lage laga etu bi ekta ase. Aru Manipur of Nagas kon galti kam kurise, etu manu bi Naga manu logote apuni khan ekta etu maaf mangibo lage laga ekta ase naki, moi eneka he bhabi ase. Manu dangor galti kam kuri di kene maaf na mangise hoile lifetime, generation to generation tai laga mon te he etu jabo. Etu nimite ketia bi etu ekta kuribole naparibo, moi etu bhabi ase. Hoile bi ketia apuni maaf mangibo, maaf mangise hoile toh ji hoile bi etu maaf dibo pare laga etu ase. Apuni jodi maaf mangi kene maaf dise hoile next generation aha time te maaf kuri dise, maaf mangise, etu laga kotha he birabo naki, hoi kena ekta kuri kene birabo paribo naki, moi eneka bhabi ase. Naga manu toh sob manu bi ekta kuribo hoi kene kam kuri kena ahise. Hoile ketia British khan ahise, aru ketia Indian independence etu paise, etu piche te Naga manu khan ke toh bhag kuri kena alag alag jaga te lagai dise. Kile mane Naga manu etu bangai dibole, Naga manu laga unity, peace etu bangai dibole, taikhan divide and rule policy etu cholai kene Naga manu toh mehin kuri dise. Hoile bi etia moikhan mon mili kene Naga kote thaki ase, inhabited areas, etu khan mon mili kene ekta kuri lobo lagi ase. Kile mane moikhan laga right ase. Etia Naga manu ke bhag kuri kena thaka, etu khan toh sob toh artificial boundary ase, etu kobo pare. Kile mane manu sob jani jai, jat nijor laga jat toh alag ase. Complexion bi alag, culture bi alag, habituals alag alag, bishi alag thake. Etu para nijor laga nation, etu khan alag thaka para ami khan toh ekta alag kuribo koina ola laga ase. Etu para moikhan laga rights toh etia bi etu khan sob claim kuribo pare laga ekta ase, moi etu bhabi ase. Etu para etia Naga manu ekjon ekjon ke Naga manu nohoi, Naga manu nohoi koa etu kotha etu bi charile bhal hobo naki, moi bhabi ase. Hoile bi moikhan ketia Indian laga union etu join kurise, etu statehood paise, etu piche te hi alag hoi jaise. Hoile bi Naga laga mindset, Naga laga spirit toh etia tak bi hara nai. Khali etu union join kura nimite, state alag howa nimite etu hi ase. Indian laga under te thaka time te toh hoile toh moikhan etu bi ekta kotha ase. Indigenous Naga, Nagaland government laga side phale saise hoile moikhan tate indigenous Naga enaka hoi jai. Etu nimite he alag hoina thaka laga ase. Manu toh boundary etu toh change kuri dibo pare. Hoile bi Naga manu laga gene, manu laga history, aro manu laga spirit, etu ketia bi etu change kuribo naparibo. Alag alag jaga te thakile bi, apuni Naga laga khun ase hoile toh, apuni Naga laga khun he jabo. Etu nimite etia toh ekta artificial boundary Naga manu ke bhag kuri kena ase. Hoile bi moikhan etu fight kuribo lage na ki? Kila mane moikhan laga right toh thaki ase. Poila as a Phizo aro Naga delegations khan jai kene Mahatma Gandhi ke kotha kore time te, etu khan laga sob ami khan etu Naga ase hoi kene loi jaise na ki? Aro etu time te Gandhi para koa laga kotha, Naga manu toh independence pabole right ase. Tai etu clearly koi dise. Aro jodi etu time te apuni khan etu khan toh nalobi, etu khan toh Naga nahoi kobo pare laga. Hoile bi eku nakoi na apuni khan Naga right ase, nation alag kuribole right ase. Tai etu sida sidi kuri dise, koi dise. Etu nimite moikhan etia bi etu poila Naga leaders khan as a Phizo lead kuri kena Naga manu kiman dangor tai boundary kuri kena ase. Etu khan sob claim kuri kena Naga manu morom kura countries khan logo aro UNO tate jabo lage na ki, moi enaka bhabi kena thaki ase. Naga manu laga case etu hoile toh India laga constitution te thaka nai. Moi age laga video ekta moi UN aro world logo te address kura laga tate he ase na ki, moi na bhabi ase. Ila mane India manu independence napa age para Naga manu toh Independence Day declare kuri dise. Aro Naga manu laga memorandum etu India laga hat te dia nai. Hoile bi British khan laga hat te dise. Etu para moikhan etia British khan logo te jai kene moikhan laga rights etu koi kene etu UNO te voice kuri dile etu hi bhal hobo na ki, nahole etu nahole moikhan nahobo na ki, enaka bhabi ase. Aro etia Nagaland te alag alag faction group hoi kene national worker ase koi kene putani kuri kene bira manu khan ekbar thik bhabi sabi na. Apuni khan ki nation nimite kam kuri ase? Nijor ke bhabi sabi na, aru nijor ke bi sorom khabi na. Moi ekdum etu khan sai kene nijor he sorom lagi kene thaki ase. Apuni khan moi ke bia pabo pare, hoile bi nijor ke ekbar thik bhabi sabi. Apuni laga bacha tak bi etu jani thakibo de. Apuni bacha ke ekdum gali thakibo, hoile apuni laga kotha manibole napare laga etu time ahibo de. Kile mane bacha khan apuni laga kam toh ki ase, etu jani ase. Hoile nakoi kene thaka laga etu he thakibo na ki, moi na bhabi ase. Apuni khan bi etu nijor kam galti kuri na thaka etu bujibi na. NSCN IM KUR, NSC FGN, ki ki thaki ase, etu khan sob bi ase. Ki ki laga group te thakile bi hosa para kam nakora khan toh etu Naga army ase, Naga national worker ase, etu kobo napare. Hoile bi ki ki laga group te thakile bi hosa para kam kuri ase, etu manu khan ke national worker ase. Moi la age te moi etu kobo paribo. Khali NSC FGN ase, etu bi nohoi. Tate thaka manu khan bi bishi manu selfish ase. Bishi manu nijor laga family nimite, nijor laga jati nimite kam kura laga etu he bishi jai kena ase. Moikhan etia hosa para kam kura manu pabole bishi tan hoi jai ase Nagaland te. Khali nam para he ami khan national worker ase, etu cholai kena, takhan power cholai kena ja laga etu he ase. Hoile bi ekbar thik bhabi sabi, nijor ke thik bhabi sai kena, ami laga kam etu thik nahoi hoise, aro moi kote bira ase, moi ki laga group te bira ase, ki laga footprint te bira ase. Apuni nijor ke etu research kuri kena, nijor ke etu study kurise hoile, moi etu ase, hoile apuni laga galti etu janibo paribo. Moi aji etu ekta short para etu moi laga opinion etu koi di kena ase. Aru last te moi koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. This is very important because if you lose your language, then you lose your identity. Etu janibo lage. Thank you all. God bless Nagaland. Good night. Subscribe to my channel for more videos.